Pagi telah pergi, mentari tak bersinar lagi. Entah sampai kapan ku mengingat tentang dirimu. Ku hanya diam menggenggam menahan segala kerinduan, memanggil namamu di setiap malam, ingin engkau datang dan hadir di mimpiku. Rindu. Aku terdiam, air mataku mengalir begitu saja. Bisa enggak untuk yang satu ini jangan ada akhir? Ibuku perlahan menua ketika yang kusap rambutnya, tapi yang runtuh malah air matanya. Katanya anakku sudah bukan anak-anak lagi. Ia besar, sangat gagah dalam perjalanan, termasuk ketika ia meninggalkanku di rumah sendirian. Kataku, ibu harus kuat ya, rumah ini masih menjadi tempat paling nyaman untuk pulang. Katamu, kau akan baik-baik saja saat aku tinggal pergi. Buktinya, suara tangismu terdengar sejauh ini. Ibu berbohong, ia sedang tidak baik-baik saja. Ia sedang merindukan anakmu. Dan ternyata, ia tidak pernah rela atas kepergian anakmu. Bu, maaf sempat lupa. Ternyata aku sudah terlalu jauh pergi. Maaf sering mengabaikan dirimu.